Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel. Video yathu ya siku lero tiona zinthu zingapo zimene wayankhula komanso kuchita wachiwiri kwa nduna yona za mdziko anomani Chisale pamene anakayendera kukaona ntchito imene ikuyendera ku immigration. Tikhalire limodzi mu video Onse chifukwa tiona zimene wachita komanso kuyankhula wachiwiri kwa nduna yana za chitetezo imeneyi. Tikhalire limodzi muli ndine WNB Square. Anomani Chisale adayankhulapo zinthu zingapo pa nkhani ya ku immigration paja ndi kumene kumapangidwa ziphatso kapena kuti ma passport anthu amene amagwiritsa ntchito kupita maiko ena. So anapeza chikhamu cha 22 chili kumalo amenewa. Iyo anthu anakambapo za makina atsopano amene ayikidwa maboma monga Mzuzu, Lilongwe komanso Blantyre, ndipo mangochi akhala kufika msabata imene ikubwerayi amene athandizire kupanga ma passport ochuluka, ndipo yonjezera kuti ogwira ntchito azigwira ntchito ndi usiku womwe mcholinga chokuti azipanga ma passport ambirimbiri. Ndipo pokutha pa mwezi uno aonesese kuti 50% ya ma passport amene aodesedwa kuti anthu apangiridwe akhale atapangidwa mwezi uno ukamatha. So chifukwa chokuti ku migration kumachitika zinthu zingapo ndithu za achinyengo pamene paja kuti anthu afike poti apangiridwa ma passport yawo pamafunika kenakake ndithu anthu amapereka ndezi naliko ndithu. Ndipo anomani Chisale anapereka nambala ndithu imene anthu agwiritse ntchito kuimba kapena kuti athandizidwe ngati anauzidwapo kuchoka pa 1 April mwezi unowu kuti apereke kenakake nchonga kuti kapena kuti kenakake kapansipansi kuti apangide passport imene akufunika anene ndithu. Ndipo izizi zinachitikapo apapa pamene anafika kumene kwatapeza chikhamu chimenechi. Ndi video yosatira muona zimene zachitika zodabwitsa kumene kuku kunali kung'alula anthu onse amene amapanga chinyengo kumene kuti tikhalire limodzi mu video Onseyi muonere mpaka mukafike kumapeto. November for last year, for this year. Last year, so 45. Last year. Down. Okay, very veteran, eh? Manova, Mtima malo, eh? Osa tamanga zola kwa mwamba. ABM, Biza Mutalika, President wa dziko lino. Wandituma ine wachita kundituma kuti passport akupangireni usana ndi usiku. Lero tukamba za lero eti akuluakuluwa agwira ntchito usana ndi usiku kupanga passport za inuyo. ABM uyo ali kupiri uko ndipo wandilamula kunena kuti akamachoka pano kupita ku Lilongwe hafu ya wanthu amene sanalandire ma passport apatsidwe. Ikisirani ma passport yanu akupangirani achikulire awa ali apawo. Mwamveni? Musayerekeze kutenga ndalama kupatsa munthu. Amene wapereka ndalama, amene wapereka ndalama kuyambira pa 1 April mwezi uno eti amene wapereka ndalama ungobwera straight kwa ine ukandilozere munthuyo. Kuyambira pa 1 mwezi uti ndakamba ngati zambuyo mwe ndati kuyambira liti ndipo apapa ngati wina alipo amene wapereka ndalama kuyambira pa 1 akwezeke mkono. Lowa ngati ngati wina aliyense
Musatenge ndalama kupereka kwa muntu wina aliyese ku immigration. Tupizana? Amene wapereka ndalama kuyambira pa 1 mwezi uno aliyese abwera apange report ndipo mupange register bwino. Ndipo amene watenga ndalama zimenezo ineyo motsogozedwa ndipita muthalika ndi ndalama. Siri kufuna kuti wina aliyense ajeredwe ndalama zake. Nonse muli apa mukhale mofatsa mwapatse mpata akuluakuluwa apulinte bwino mapasipoti anu ndipo aliyense alandira mutayi yake wenerera. Kuizane? Ili bado lero ndikula mchiko usiku amene abwere asandipeza ndikugwira ntchito pati. Ndikuchenjezeniso inuyo nthawi zina inuyo ndi amene mumakaputa akuluakulu. Ndiye musiretu ikireso panopa tizingopatsana pasipoti mwatendere. Ambuye akudalitseni mukhale mofatsa motere akupatsani pasipoti. Sio mkabila ambaye unalipeleza. Mutilize ukonfere. Nikusema kulepela kupelewa zambiri zikudusa